بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Суратул Балад, Балад мохк бохург ду, мохк аьлла сурат ду, маккия, хӀижрат дале доьссина суратех ду, сурати Ӏалашонех ду, ذكر حال الإنسان, адамийн хьал хьахдар, بين كبد الكفر والعذاب. Керстаналлий, Ӏазапий юкъахь цу хилла хьаллий, وبين الصعود, хьалаволуш меттиг, لسلم الرحمة والإيمان. Къинхетаман, ийманан меттиган, керстаналлий, Ӏазапий, оцу шинна юкъахь меттиг яра, цу юкъахь цуьнан хьал хьахдар ду боху. في الدارين, дуьнен чохь, эхартахь а. Юха эр ду вай. ذكر حال الإنسان, адамийн хьал хьахдар, بين كبد الكفر والعذاب, керстаналлий, Ӏазапий цу юкъахь долу, цунна юкъахь долу хьаллий, وبين الصعود لسلم الرحمة والإيمان. Юха шолгӀа, оцу къинхетаман, ийманан лами тӀе хьалаволуш йолу зама, оцунна юкъахь, في الدارين, дуьнен чохь, эхартахь. Керстаналлий, Ӏазапий цу юкъахь, оцунний къинхетаме, ийман лами тӀе хьалаволуш йолу хан ю иза. Оцу шинна юкъахь долу цуьнан хьал хьахдар ду кхузахь. في الدارين, дуьнен чохь, эхартахь боху. Тафсир далийча, Аллах дуй бини, لا أقسم بهذا البلد. ХӀинца ма-дарра вай маьӀна даьккхича, ас дуй ца бу хӀокху махкаца аьлла маьӀна долу. Тафсирангахь боху: أقسم الله بالبلد. Дуй биъна Аллаха махкаца, الحرام. الحرام болу, беза болу махка бу кхин. الذي هو مكة المكرمة. Ша болу и махка лераме йолу Макка. لا أقسم аьлча, أقسم боху ду иза. Дуй бу ша боху ду иза. Ӏарбоша иштта олу. Ша цхьа билггал чӀогӀа, ша цхьа хӀума дечу хенахь, и доцуш санна олий. Дуй ца бу сан, маьӀна дош иштта дац, маьӀна хӀун ду, дуй бу ша боху ду. ТӀаккха, وأنت حل بهذا البلد боху ду. وأنت حل بهذا البلد. ТӀаккха окху меттехь тафсирехь боху: وأنت أيها الرسول, хьо, хӀай Делан элча, حلال لك، حلال لك ما تصنع فيها. Хьуна хьанал ду хьуна ахь махкахь деш дерг. من قتل من يستحق القتل. Вен вогӀуш верг вер хьанал ду хьуна, وأسر من يستحق الأسر. Йийсаре ван бакъо ю хьан, йийсаре ван хьакъ верг. И боху ду, وأنت حل، أي حلال لك боху ду бац. حل аьлла хьанал боху ду. وأنت حل, хьуна хьанал ду хьуна, بهذا البلد, оцу махкахь, хьан луъург дан. Хьан луъург боху Дала хьан дан магадина дерг. Макка чу воьдучу хенахь, Маккахь тӀом бан йиш йолуш бац, баций? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьтехь бен шена магадина дац цигахь тӀом бан аьлла. И Макка хьайоккхучу хенахь тӀом бар, вуьйш верг вер, хьалоцуш верг хьалаца, иза хьуна хьанал дина хьуна ша боху. ТӀаккха ووالد وما ولد аьлча. والد да ву, وما ولد цуьнан доьзал ву. Царах дуй баар боху ду. وأقسم الله, иштта дуй биъна Аллах Ӏазза ва Джалла, بوالد البشر, адамийн да вуй цуьнца. Мила ву адамийн да? Адам ву-кх иза. وأقسم بما تناسل منه من الولد. Иштта дуй биъна Аллаха цунах хьадаьлла долу, цунах хьаваьлла волу доьзалх, цунах баьржина болу да, цунах хьаваьлла верг. Ша дуй бу, деца дуй бу ша, ас дех хьаваьллачуьнца дуй бу ша аьлча. Кхузахь тафсир, بوالد البشر, адамийн да Адам ву, цунах хьаваьлла верг, хьаваьлла верг ша верг ву. ТӀаккха боху: لقد خلقنا الإنسان في كبد. Оха кхоьллина ма кхоьллина адам халонехь. И боху ду. Тафсирга хьовсой. لقد خلقنا الإنسان, баккъал оха кхоьллина хьуна адам, في تعب ومشقة. Халонехь кхоьллина боху ша. И адам шена хало хуьлу боху дац иза, и адамийн кхоллар дац, и ша, и адам халонехь долуш. Дуьнен чу ваха атта ма дац, дуьнен чу дахар иза хало ма ю. تعب гӀелвалар ду, ومشقة хало ю. Иштта халонехь, гӀелваларехь долуш ду и адам, иштта кхоьллина ду ша и боху. لما يعانيه من الشدائد في الدنيا. О дуьнен чохь халонаш юй, цунна тӀехӀуьттучул, цо ловчул и халонаш бахьана долуш. И халонаш ловш волу дела боху цо. Дуьнен чохь шадерг хало, сингаттамаш хуьлу, тезеташ хуьлу, бохамаш хуьлу, тайп-тайпана цамгарш хуьлу. Шадолу хало ловш Ӏаш ма вуй, цундела боху ша халонехь гӀелвелла волуш, халонехь волуш ша, иштта кхоьллина ду шай адам боху. Иштта ду церан хьал. Дуьненахь реза хила Ӏан йиш яц боху, дуьнен чохь шадерг хала ду хьуна. Ваха атта ма дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа, пхоьалгӀа аятехь хӀун боху? أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. Моьтту цунна оцу адамана шена цхьа а тӀекхочур вац? Иза бохург ду. أيظن الإنسان, моьтту адамана, أنه إذا اقترف المعاصي, ша къинош хьаьрчинчу хенахь, لا يقدر عليه أحد, цунна тӀе цхьа а кхочур вац моьтту цунна, ولا ينتقم منه, цхьаммо цунна бекхам бийр бац моьтту цунна. ولو كان ربه الذي خلقه. И кхоьллинарг Дела валахь а, тӀаккха а моьтту иштта боху цо. ويقول, цо олу адамас: أهلكت مالا لبدا, корта, даьхни хӀаллакдина-кх ша олий. Цхьаболу наха гинийша долуш деш. Дукха рицкъаш карадеана шена, дукха рицкъаш, дукха даьхни хӀаллакдина ша, тосалла деш дуьйцуш ду цо, адамо деш ду иза. ТӀаккха тафсирехь боху Ӏеламнаха. يقول, цо олу адамас: أنفقت مالا, ас хӀаллакдина-кх даьхни, كثيرا, шорта, متراكما, тӀек-тӀекал шорта, بعضه فوق بعض. Цхьаццанаш тӀох-тӀохал долуш шорта долу даьхни боху ду цуьнан. ХӀаллакдина ша, لبدا аьлча, шорта тӀек-тӀекал дуккха даьхни хӀаллакдина ша. Деана ша ву, дуьне деана ша ву, хӀума дууш ву. ТӀаьхьа дуьне деана стаг ву ша бохуш дозалла деш. И дозалла ду дац, хӀора ду. Эр дац. أيحسب أن لم يره أحد, моьтту те цу адам цхьанна и гуш воцу, гуш вац моьтту те цунна ша и лелачу хенахь. أيظن هذا المتباهي, моьтту те оцу дозалла деш волчунна, بما ينفقه, ша деана долу рицкъ дуй иза, أن الله لا يراه, АллахӀана ша гуш вац моьтту те цунна. وأنه لا يحاسبه في ماله, АллахӀа хьесап дийр дац моьтту цунна, шен даьхни дуй цунах. من أين اكتسب, мичара даьккхинера иза. وفيم أنفقه, мича хьажийра, мича дахийтара. И ца хаьа те цунна? АллахӀа ша гуш вуй шега хӀоттар дуй. ألم نجعل له عينين. Оха цунна бӀаьргаш ца беллера? ألم نجعل له, оха адамана бӀаьргаш ца беллера ша боху. ولسانا وشفتين, мотт ца беллера цунна къамел дан, ши балда ца деллера цунна. وهديناه النجدين, шиъ некъ билгал ца бинера цунна. Тафсирангахь хӀун боху? ألم نجعل له, АллахӀа оха боху, ца деллера цунна عينين, ши бӀаьрг. يبصر بهما, оцу шина бӀаьргаца са гур долуш цунна, дӀахьожур волуш иза. ولسانا وشفتين, мотт а, балдаш а, يتحدث بها, къамел дийр долуш цо цаьрца. وهديناه النجدين, ши некъ билгал ца бинера, ши некъ тӀе ца нисбинера бохург ду. وعرفناه طريق الخير وطريق الباطل. Оха бовза ца бовзийтинера цунна нийса болу некъ а, галбаьлла болу некъ а. فلا اقتحم العقبة. Хало юй цунах, и халонна тӀехвала ца лиира цунна. Хало юй те веана хало? Хало елахь, шен дуьхьал долу хӀума. Цунах чекхвала ца лиира цунна. И бохург ду, чекх ца велара и боху, хало чекх ца велара иза. И бохург ду. وهو مطالب, цуьнгара доьхуш дерг хӀун ду, оццул ниӀмат шена делча, мотт, бӀаьргаш, балдаш. وهو مطالب, цуьнгара доьхуш дерг хӀун ду АллахӀа, بأن يتجاوز العقبة, халонел тӀехвала везаш ву иза, التي تفصله عن الجنة. Ялсаманех иза хьакъастуш йолу, иза юкъахь долу и пардо дуй, хало ю-кх иза. хьан ден лаамаш юхатоха. Ялсамани шена юкъахь долу и пардо тӀехвала везаш, тӀехвалар ма дара цуьнгара доьхуш дерг. فيقطعها ويتجاوزها. И юкъахь йолу шена и пардо хада дина тӀехвала везаш вара и боху цо. Хьан ден лаамашний уьш Ӏаддитина, АллахӀа бохург а дина, ялсамани чу ваха везаш вара и боху. И ду цуьнгара доьхуш дерг. Амма цо ца дира боху, ца до цо и боху, дукхахьолахь. Ӏакъаба аьлча оьрсийн маттахь преграда олий. Хьуна дуьхьало еш долу хӀума дуй, цунах чекхваккха. Хьуна ялсамани дуьхьало мел деш ду, чекхвала везаш вара иза. И дара цуьнгара доьхуш дерг. وما أدراك ما العقبة. Хьуна хьан хаийтина? Хьуна мичара хаьа? ما العقبة, Ӏакъаба хӀун ю боху цо. وما أعلمك, хьан хаийтина хьуна, хьан довзийтина хьуна, أيها الرسول, хӀай Делан элча, ما العقبة, Ӏакъаба хӀун ю? التي عليه, ша йолу шена тӀехь, التي, ша йолу, عليه أن يقطعها, кхунна тӀехь дара, оцу Ӏакъаба хадаяр, ليدخل الجنة, ялсамани чу гӀур волуш иза. Иза ялсамани шена дуьхьало еш ю, и Ӏакъаба юй, дуьхьало еш, дуьхьало юй, и йохайина, и хадайина, чекхваьлла ялсамани чу ваха везаш ма вара иза. И тӀаккха и Ӏакъаба хӀун ю, хьуна мичара хуур ду боху. ТӀаккха АллахӀа тӀаьхьа долуш аят хьадуьйцу иза. ХӀун ю и хало ахьа, хьо чекхвала везаш волу, и хьуна новкъарло еш ерг, хьо ялсамани чу вахийтар. فك رقبة, лай паргӀатваккхар ду хьуна иза. أو إطعام في يوم ذي مسغبة, нах бузбар ду хьуна, في يوم, дийнахь, ذي مسغبة. Цхьа меца хенан чохь, къелла хан ю-кх иза. Тафсирагахь боху. هي إعتاق رقبة. Ахьа гӀорт паргӀатъяккхар, гӀорт боху лай паргӀатваккхар. Ӏарбашна олу иза. Цара цӀе балагӀа олуш Ӏилма ду, мотт хаза бийцар. Цигахьа цара олу цу юкъахь цу мажаз олуш, мажаз олуша, цхьа баб ю-кх церан. Хьуна дуьххьара лууш долу къамел дац иза, чугӀа къамелан хьан кӀелахь бухахь лууш дерг дуй. Цара цунна Ӏалакъа жузъе, цхьа дакъа хьахдо цара цхьа, лууш дерг шадерг ду цигахь. Ракъаба гӀорт олу цара, амма цунна лууш дерг дерг адам ду цигахь лууш дерг. ГӀорт паргӀатъяккхар боху ду, лай паргӀатваккхар боху, ахьа гӀорт паргӀатъяьккхича, лай паргӀатволий. إعتاق وهي, и Ӏакъаба хӀун ю аьлча, إعتاق رقبة. А лай паргӀатваккхар дуй, ذكرا كانت أو أنثى. Хуьлийла иза лай, боьрша стаг я зуда. ТӀаккха أو я أن يطعم في يوم. Цо яа мелар ду иза, лулар ду иза, في يوم مجاعة, меца хан йолчу хенахь. يندر فيه وجود الطعام. Яа ма кӀезиг йолу зама ю-кх иза. Меца зама. Оцу хенахь стаг вузор. Иза ду хьуна иза, халонна тӀехвалар боху. Ялсамани чу воьдуш, ялсамани хьуна дуьхьал йолу иза дуьхьало юй, и дуьхьало тӀехвалар боху ду, лай паргӀатваккхар ду хьуна, меца хенахьа, яа ма кӀезиг йолчу хенахь ахь стаг вузор а ду хьуна иза боху цо. يتيما ذا مقربة. Хуьлийла цу паргӀатвоккхуш верг бобер, ذا مقربة, хьуна гергара долу бобер. Ахь боберана, ахь яа мелар вузор. Иза деза ма дуй, хьан гергара хилча, шиъ яьлла хьуна. Гергарло лелар а хуьлу хьуна, бобериг хьажар а хуьлу хьуна. Цундела, меттехь боху цо, طفلا فقد أباه, бер дуй, шен да, тӀе да дӀаваьлла долу. له به قرابة, шен гергара долуш. Яа вузор, масалан, масал далуш вуй. أو مسكينا ذا متربة. Я миска стаг хуьлийла, ذا متربة. Матраба боху ду, дукха меца волуша, батта латте дӀагӀоьртинарг ду-кх. Тафсирехь боху, вузуш стаг хуьлийла, бобер а хуьлийла, я أو فقيرا, я миска стаг ву иза, ليس له شيء يملكه. Хьо иштта маьӀна даьккхина цунах. Шен долахь цхьа а хӀума дац цунах. Матраба аьлча, туроб тӀера ду аьлла цхьаболчара. Латта ду иза. Дукха меца волуша, латтах дӀагӀоьртина ду аьлла. Бух таса хӀума яц цунна, яа хӀума яц цунна. Иштта маьӀна даьккхина. Кхо ма ван, дора цхьа Ӏалам ца хилар, лишна даьккхина хӀума. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Иштта нах Ӏабузбар, и йогӀу иза, хьуна ялсамани юкъахь йолу дуьхьало ю, и хадер. Аллах хьоьга лиънарг ду дара, и хало хадер. Муха хадо езаш ю аьлча, дийцар, лай паргӀат ваккхар царна. ТӀаккха ахь стага, мича заманчохь стаг вузор царна, хуьлийла бобер, гергара долу бобер, я миска стаг хуьлий, аса мискал, аса къел ю, охьатаӀий, цхьа долла хӀума йоцу. И ду хьуна. ثم كان من الذين آمنوا. ТӀаккха и хилла и стага иман диллина, وتواصوا بالصبر, собарца царна нах весеташ деш, وتواصوا بالمرحمة, къинхетаме хиларца весеташ деш хиларг. И ву-кх иза. Иза шена жуьгтийн юкъахь йолу, ялсамани юкъахь йолу иза, и пардо дарий, и дуьхьало ярий, и тӀех волуш верг. ثم كان, тӀаккха хилларг, من الذين آمنوا بالله, Аллахьца иман диллина, وأوصوا بعضهم بعضا بالصبر, вовшах весеташ деш, собарца хиларца. على الطاعات, Аллахь муьтӀахь хилара, Аллахь муьтӀахь хилар тӀехь, وعن المعاصي, Аллахьна Ӏеса хиларех собар деш, وعلى البلاء, тӀееанчу халонашка, аса тӀехь собаре хиларца бохуш, весеташ деш, وأوصوا بعضهم بعضا, иштта вовшах весеташ деш, بالرحمة بعباد الله, Аллахь лайш буй царна къинхетаме хиларца. Уьш бу, уьш боху цо, шена ялсамани юкъахь йолу и дуьхьало ю, и хадош ю. أولئك أصحاب الميمنة. Уьш бу хьуна иза аьтту агӀор хила берш. Аьтту агӀор хила берш уьш бу хьуна. И боху ду. أولئك المتصفون. И сифат шайгахь хилларш, بتلك الصفات, оцу сифат шайгахь хилла дерш, بتلك الصفات, и вай хьахийна долу сифаташ, هم أصحاب اليمين, аьтту агӀор хила берш бу уьш. أصحاب اليمين аьлча, чу ялсамани чу веча хьуна, хьан тептар, Ӏамалш тӀехь тептар аьтту агӀор кховдор бу-кх дикачу нахе. Уьш бу уьш, ялсамани охӀла бу уьш. Цул тӀаьхьа: والذين كفروا بآياتنا, амма шаьш хилларш керстанал деш тхан аяташца, тхан аяташ керстанаш ца теша, هم أصحاب المشأمة. Уьш муьлш бу? Машъама. ТӀаккха оцу Машъама дай бу уьш боху. И боху ду. Аьтту агӀор, аьрру агӀор хила берш бу уьш. والذين كفروا بآياتنا, шаьш хила берш керстанал деш тхан аяташца, المنزلة, охьадиссина долу, على رسولنا, тхан элчанна тӀе, هم, уьш, أصحاب الشمال, аьрру агӀор хуьлуш берш бу уьш. Аьрру агӀор кховдор ду цара тептар. عليهم نار مؤصدة. Царна, عليهم نار مؤصدة. Царна тӀехь цӀе хир ма ю مؤصدة, дӀакъевлина йолуш. И боху ду. عليهم نار مغلقة. Царна, иза маьӀна муха долу цуьнан, цӀергахь болу тӀехула неӀ дӀакъевлина боху ду иза. Ма-дарра маьӀна, عليهم, царна тӀехула цӀе хир ю, نار مغلقة, дӀакъевлина, يوم القيامة, къематдийнахь, يعذبون فيها, аса цӀер чу Ӏазап дийр долуш. Ну, кхузахь лууш дерг хӀун ду, иштта маьӀна хьалахь, цӀергахь хир бу уьш тӀехула дӀакъевлина долуш. ЖожагӀате чохь хир бу уьш шен тӀехула догӀа тоьхна долуш. مؤصدة, مطبقة, مغلقة, дӀакъевлина бу иза. والله تعالى أعلم وأحكم.